Merhaba dostlar. Yine sizlerin bir sen sor, biz cevaplayalım programına başlıyoruz. Karşı tarafta yine çok değerli bir kardeşim var, Mesut. E, Kafasına takılmış bazı soruları bize aktaracak, çevresinden duyduğu soruları bize aktaracak. Biz de bu sorulara karşı e, haddimiz olduğu sürece, yetkimiz olduğu sürece bildiğimiz kadar anlatmaya çalışacağız. Merhaba Mesut. Merhaba usta, nasılsın? Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Evet, yine bir enteresan ve ilginç konu. En çok soru aldığım alanda diyebilirim arkadaşlarına. Benim de çok merak ettiğim astral seyahat veyahut da işte beden dışı deneyim diye tabir ettiğimiz. Aslında ben hemen denize atlar gibi dalacağım usta. Lütfen. Astral seyahat nedir? Astral seyahat bedenimizin burada kalması ve astral bedenimizin yani ikinci bedenimizin eee, fiziksel bedeni terk edip diğer boyutlarda veyahut da bu boyutta yolculuk yapmasıdır. O zaman ikinci beden tabiri kullandınızsa o zaman bizim birçok bedenimiz mi var? Yani bu fiziksel bedenin dışında. Tabii ki, tabii ki. İnsanın 7 tane bedeni var. Fiziksel beden, astral beden, mental beden diyerek 7 tane bedenimiz vardır. Ateist beden gibi 7 tane bedenimiz vardır. Bu yolculuklar ama tabii genellikle ikinci bedende, astral bedende ya da diğer bir tabirle ruhsal bedende olur. Peki bu astral beden yani ikinci beden e, bedenimizi terk ettiğimiz zaman bir bağı oluyor mu yine yoksa tamamen bedenimizden bağımsız bir şekilde mi o yolculuğu yapıyor? Şimdi bedeninizden bağımsız olduğu takdirde ruh bedeni terk eder. Bu da demektir ki bu bedende ölüm gerçekleşir. Vaktiniz gelmediği takdirde e, ruh bedeninden bağımsız olamaz. Yani hatta yani şöyle bir şey tabir edeyim. Anlatılanlarda benim yaptığım astralda ben o kordonu görmedim ama anlatılanlarda e, bedenle ruhsal beden arasında, astral beden arasında bir kordon vardır. Bir bağ vardır. Ve bu bağ beden yaşadığı sürece kopmaz. Ta ki insanın vakti geldiğinde yani gitmesi gerekiyorsa, geri dönmesi gerekiyorsa yuvasına, e, bedeni terk etmesi gerekiyorsa o zaman e, o bağ kopar. Yani astral yolculukta böyle bir sıkıntı olmaz aslına bakarsanız. Ee, peki anladım. Peki asıl seyahat yapabilmemiz için teknik nedir? Yani ben bir sefer yaşamıştım ama o uyku esnasında olmuştu. Yükseldiğimi hissettim. Bedenimin aşağıda olduğunu gördüm ama bir anlık bir korku da olsa gerek. Çünkü bir anda bedenimde uyandım. Hani bunun bir tekniği var mıdır? Bir metodu var mıdır? Ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki var. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, ruh bedeni terk edeceği için beden panik yapıyor. Yani bu bir nevi ölüm gibi bir şey. Ölüm değil ama kesinlikle alakası yok. Hani ruh bedeni terk ettiği için, beden dışına çıktığı için bir panik yaşıyor. Bu panikte de sizin dışarı çıkmanızı engelliyor. Çünkü her nefes alışınızda, her kalbinizin ritminin yükselmesinde, heyecanlanmanızda bu imkansız dereceye çıkar. Bunun için yapmanız gereken en güzel şey
Birincisi 4-5 saat önceden yemek yemeyin. Yani mümkünse hatta bir gün oruç tutun. Vücudunuz komple sakinleşsin. Vücudunuzda hareket edecek bir şey kalmasın. Bağırsaklarınız, mideniz boş olsun, temiz olsun, sakin olsun. Ondan sonra bir yere uzanıyorsunuz ve bu süreç içerisinde evinizden, çevrenizden, yakınlarda, bahçeden herhangi birisi geçmeyecek. Evinizin içinde birisi olmayacak. Ee, Ya da birisi var ise siz sıkı sıkı tembih edeceğiniz ki kesinlikle gürültü yapmayacaklar. En ufak bir ses, diyorum çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin sesi bile sizin çıkmanızı engeller. Sizi dünyaya bağlar. Bu da sıkıntı yarattığı için çıkmanız için yani egonuz size her türlü yolu seçer, arar ki siz o yolculuğa çıkmayın diye. Onun için mümkün olduğu kadar bulunduğunuz ortam sessiz ve sakin olsun. Etrafınızda kimse olmasın, hiçbir gürültü olmasın. Derin bir nefes alıp yattıktan sonra uzanın, düz olarak uzanın sırtınızın üstüne. Derin derin nefes alın ve verin. Mümkün olduğu kadar nefesinizi sakinleştirin. Kalp ritminizi minimuma düşürün. Çok az ritim atacak şekilde sadece yaşayacağı kadar gibi çok hafif ritme düşürdüğünüz takdirde ruh bedenden dışarı çıkar. Yani buradaki en büyük olay sizin ruhen ve bedenen çok sakin olmanız. Bu ilk başlarda, sonralarda kolaylaşıyor. Sonradan sanki evinizden kapı dışarı çıkıyor musunuz gibi. O kadar rahat oluyor ki çok basitleşiyor. Çünkü ruh biliyor, ego biliyor artık sizin ölmediğinizi, sadece bedenden çıkıp tekrar geleceğiniz. Yani sabah evinizden çıktınız, akşam tekrar evinize döndünüz gibi bir hava oluşuyor artık, bir durum oluşuyor. Ve bu süre içerisinde de siz terk edip gelebiliyorsunuz. Ama ilk birincide, ikincide falan bu aşırı heyecan, yürek çarpması, çarpıntı sizin çıkmanızı engelliyor. Onun için mümkün olduğu kadar sakin olup diğer bir tabirle dibe vurmanız gerekiyor. Yani sakinlik çok önemli. Çok sakin olmanız gerekiyor. Bununla birlikte internette de var, anlatılıyor da insanlar gözünüzün önüne bir halat oluşturabilirsiniz, hayal edersiniz ve bedeniniz yatarken siz bu halattan kendinizi yukarıya doğru çekiyormuş gibi beden dışına da çıkabilirsiniz. Böyle bir teknikler de var. Ama dediğim gibi yani insanoğlunun yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yoktur. İste olsun. Bunun için en güzeli Anladım. en güzeli mümkün olduğu kadar sakin olmak, tekrar deneyimlemek ama kendini zorlamayacaksın. Yani illa istiyorum diye hırs yaparsan bu da senin egonun sana sunduğu bir şeydir. Yani öyle bir soyuta düşeceksin ki öyle bir boyuta inmen lazım ki soyutlaman lazım kendini, sıfırlaman lazım. E, Önemli değilmiş gibi. Tamamen kendini bırakman Yani gerekiyor. usta, Efendim? anladım. Çok özür dilerim, Estağfurullah, böldüm. Yani estağfurullah. be, şeyi de o zaman şöyle mi ya, beklentisiz olmak gibi, yani Aynen. bir şey beklememek gibi. Aynen öyle kardeşim. Beklentisiz olman gerekiyor. Kendini bırakmak. Amaç belli, niyet belli, sonucu görmek gerekiyor. Sadece bırakman gerekiyor. Ama böyle yatıyorsun, ellerini koymuşsun yana ya da üstüne artık nasıl yaparsa yap. Sakinleşmeye çalışıyorsun. Ondan sonra ya ben niye çıkmıyorum, ben niye çıkmıyorum gibi bir strese sokarsan kendini beden çıkmaz. Zaten dediğim gibi yani bu bedenin ya da egonun sana oynadığı bir oyundur. Çıkmaman için yani
Çünkü çıktığın zaman o paniğe kapılacak, korkuyor, öleceğini düşünüyor. Çıkmaman için bu sana uyguladığı bir yöntemdir. Bırak kendini. Sakin ol, bırak. Ya diğer bir tabirle öl. Evet, çok kaba bir tabir, belki çok rahatsız edici bir kelime ama öyle yani, ölmüş gibi. Bırak, her şeyden vazgeç, her şeyi boş ver, anında dışarıdasındır. Anladım usta. O zaman işte tamam, ortamı ona göre ayarlamam gerekiyor. Onu anladım. Bedeni de ona göre ayarlamam lazım. Yemek yememek gibi vesaire. Ama o zaman aklıma şöyle bir soru geldi usta. Bunun dışında hani mesela biz çakraları konuştuğumuz zaman işte çakralarla ilgili bilgi edinimizi, bunun dışında astral yolculuğu daha da kolaylaştırabilecek veyahut da bununla ilişkili olan bir çakra var mı? Yani hangi çakra daha çok yardımcı oluyor? Hepsi mi oluyor? Yoksa belirli bir çakra mı var? Mesela nereden çıkıyoruz? Yani biz Üçüncü gözlem, mesela altıncı çakradan altıncı yani. çakradan çıkışımız olur. Tabii ki eğer önceden hani ben bunları gerek duymadım ama tabii ki eğer önceden bütün çakralarınızı aktif ederseniz her birini ya arkadaşlar astral yolculuk bir zaman, bir süreç. Kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Bunun için de tabii ki meditasyonlarınızı yapmanız gerekiyor. Vücut dinginleşmesi gerekiyor, sakinleşmesi gerekiyor. Belli seviyeye bir gelmeniz gerekiyor ve bunun yanında da aynı zamanda çakralarınızın aktif olması gerekiyor. Bütün çakralarınızın devreye girmesi gerekiyor. Çünkü niye? Çıkacağınız zaman aynı zamanda da üçüncü çakranızla, kalp gözünüzle, kalp çakranızla konuşmanız gerekiyor. Bir bağlantı kurup e, size kapıyı açmalarını istiyorsunuz. Çünkü e, içinizdeki paniği bu şekilde ancak susturabilirsiniz. Yani bir şey yapmadan önce ya da yola çıkmadan önce ilk önce kendi kendinizi ikna edin. Kendi kendinizle oturun, karşılıklı sohbet edin. Kapatın gözlerinizi, içinize gidin, sohbet edin. Her şey içte başlar. Ne yaparsanız yapın, sizin ruhunuzda, sizin bedeninizde başlar. Arkadaşlar, bir beden sizin gördüğünüz gibi et kemik parçası değildir. Bir bedenin içinde bir kainat vardır. Bir dünya vardır. Onun için de kendi kendinizle konuşun. Kendi kendinizi ikna edin. Kendi kendinizi anlatın. Yani konudan konuya atlayacağım şimdi ama eğer sigarayı bırakmak istiyorsanız mesela kendi kendinizle konuşun. Alkolü bırakmak istiyor musunuz? Kendi kendinizle konuşun. Kendinize anlatın. Zararlarını anlatın. Size vereceği zararları, çevrenize verdiği zararları anlatın. Mesela. Bunun gibi de astral yolculuk yapmak istiyorsanız arkadaşlar kendi kendinizle konuşun. Kendinize anlatın. Neden istiyorsunuz? Ben mesela bazı şeyleri yapabilmek için ya da şey yapabilmek için çoğunlukla geceleri yatağa yatınca ya da gündüz meditasyon yaptığım zamanlar kendi kendimle konuşuyorum. Hani kendime olay anlatıyorum. Ne olabilir, nasıl olur, neden olur? Ne yaparsam nasıl olur gibi. Ve sonradan bırakmak ya da yapmak çok daha basit oluyor. Anladım usta. O zaman diyelim ki o an çıktık bedenimizden. Yani süptil enerji, yani ikinci beden, o da bir enerji bedeni. Süptil, o zaman fiziksel olmadığı için yani nasıl hareket ediyorum? Yani ben ne şekilde o zaman o ikinci bedeni, o enerji bedenini harekete yönlendirebilirim? Bana düşünceyle sen düşünüyorsun, orada olay gerçekleşiyor. Zaten bedenini tam beden olarak görebiliyorsun. Şu anki bedenin gibi hemen hemen birebir aynısını görüyorsun. Sadece aradaki fark o beden daha çok böyle duman gibi mi diyeyim?
bir fiziksel beden gibi tutmalı değil yani. Ama istediğin yere, istediğin yöne hareket edebiliyorsun. O sana bağlı. Nereye gitmek istediğini, ne yapmak istediğine bağlı. O hani nereye gitmek istediğim, ne yapmak istediğime bağlı olarak yani orayı düşünerek gideceğimi Aynen, söylüyorsun bana. aynen. O zaman ben bu dünyanın dışında da uzaya da gezegenlere de gidebilirim. Tabii ki. Doğru mu? İstediğin her yere gidebilirsin. Peki, şimdi tabii insan olmamızdan kaynaklanan şey geliyor. Yani aslında seyahat yaparken yani korkmalı mıyım? Yani başka şeyler önüme çıkabilir mi? Tamam belki ortamı o boyutta görüyorum ama önüme başka bir şey çıkabilir mi? Başka canlılar var mı örneğin orada ya da bana zarar gelebilecek bir şekilde bir olay vuku bulabilir mi? Şimdi astral yolculuk ilk zamanlarda tehlikeli değildir. Sorunsuzdur. Hani cahil bir çocuğun, küçük bir çocuğun çıkıp bahçede oynaması gibi bir şeydir. Ama çocuk tabii büyüdükçe merak sarar ve çevresindekilerini görmeye başlar. Çevresindeki bazı şeyleri görüp tanımaya veya merak etmeye başlar. Bu meraktan dolayı da haliyle ister istemez bazı varlıklarla karşılaşılabilir. Ben olayın başından beri şunu söylüyorum. Hiçbir zaman için buradan oraya giderken bir şey götürmeyin. Oradan da buraya bir şey getirmeyin. Yani öyle bir an gelir ki belli bir seviyeden sonra siz yetişkin olmaya başladıktan sonra oradaki varlıklar size bir şeyler öğretmeye başlar. Bu öğretinin doğrultusunda sizin oradan buraya gelip oradaki yaşadığınız şeyleri anlatmaya başladığınız zaman yani oradan buraya bir şey getirmeye başladığınız zaman aradaki sır perdesinin çoğu kalkar. Bu da oradaki varlıkların e, özeline, mahremine girmiş gibi olur. Onlar size güvenirler, gelmişsiniz, siz o kapıya kadar dayanmışsınız, size güvenirler ve size bir şeyler gösterirler, anlatırlar. Ee, Siz bu anlatılanları bu tarafta yersiz yere e, aktarırsanız, atıyorum egonuzu tatmin etmek için, hava atabilmek için, başkalarına bir şeyler ispatlayabilmek için e, anlatırsanız bunun sonucunda bir başınız ağrıyabilir yani. İyi bir başınız ağrıyabilir. Size zarar vermeye çalıştırabilirler, sizi delirtmeye çalışabilirler. Yani onların tabiriyle musallat olmaya çalışabilirler. Ama nerede olursanız olun, siz sizi bildiğiniz sürece, siz kendinizi tarttığınız sürece hiçbir şey, hiç kimse size zarar veremez. Yani ben aşağı yukarı 30 senedir bu işin içindeyim. Belki inanın, belki inanmazsınız. İlk deneyimimde ben bedenimi terk ettim. İlk deneyimde bedenimi terk ettim. Bir bahçelerden geçtim. Portakal ağaçları, böyle minyatür insanlar, minyatür portakal ağaçları, bazı hayvanlar falan gördüm, yaşadım. Ee, Ve o gün bugündür, yaklaşık 30 seneye yakındır ben astral yolculuk yapıyorum. Ve bu yaklaşık her gün olmasa da bir ya da her 2 güne bir, her 3 güne bir aşağı yukarı ben beden dışı çıkıyorum. Zaten tedavi ettiğim arkadaşlar, dostlar da var, danışanlar da var. Bunların çoğu uzaktalar. Uzaktan tedavi ettiğim için ben beden terk edip direkt kişinin bedeninin içine girip ona yardımcı oluyorum. Sürekli yaptığım bir şey bu. Ee, Ben bugüne kadar bir zarar görmedim. Evet, benim de hatalarım oldu, benim de cahilliklerim oldu. Ee, Hava atmaya çalıştığım zamanlar oldu, öyle söyleyelim.
Çok şükür ki ben olayı abartmadan biraz kısa kesmişim ki bana çok rahatsızlık vermediler. Ama ilk zamanlar böyle uykusuz geceler, gece uyanmalar, tepik atmalar ya da uyutmamalar gibi bazı şeyler yaşadım tabii. Ta ki kendimi bilene kadar eee, ve haddimi bilene kadar öyle söyleyeyim. Ondan sonra bana kimse bir şey demedi, seslenmedi. Sen ki çok iyi biliyorsun, uzun zamandır birbirimizi tanıyoruz. Sana da defalarca bana soru sorduğun zaman bilmiyorum ya da cevap veremem gibi konular olmuştur ikimizin arasında. Doğrudur usta. Birçok zaman o zaman anlam veremiyordum. Evet, Şimdi daha çok anlam veriyorum. Ee, Bilmememiz gereken şeyler varsa o bilgiyi bize aktarmıyorsun. O konuda zaten saygım da büyük. Çünkü eyvallah, eyvallah, teşekkürler. bilinmemesi gerekiyor. Onu fazla deşmemek gerekiyor. Benim ama şöyle bir sorum daha olacak. Şimdi mesela astral yolculuğa çıktığımız zaman hani o boyut hangi boyut oluyor? Yine bu boyut oluyor biliyorum ama yani her şeyi burada gördüğümüz gibi mi görüyoruz yoksa demin anlattığın gibi daha farklı şeyler iç içe geçmiş şekilde mi görüyoruz yolculuk ederken? Yani onu merak ediyorum. Yani boyut olarak baktığımız zaman mesela burada tamam her şey e, yine enerji ama maddesel bir boyutu var. Çünkü bizim titreşimimiz düşük olduğu için şimdi o boyuta geçtiğimiz zaman yine bir boyutu görüyor muyum? Yoksa yine farklı bir şekilde mi görüntüsü oluşuyor? Ya şöyle söyleyeyim, mesela bazı danışanlar bana eee, atıyorum işte filanca arkadaşım ne yapıyor diyor. Veyahut da bir şey söylüyor. Ben konsantre oluyorum, o kişiye bakıyorum ya da o an için oraya gidiyorum ve kişinin hastalığını görüyorum ya da görmeye çalışıyorum yetkim olduğu kadarıyla. Ee, Ya da başka bir problemi varsa onu görüyorum ya da nerede olduğunu görüyorum gibi. Aşağı yukarı bölgeyi çizebiliyorum veyahut da bölgedeki durumu söyleyebiliyoruz. Ee, Bu boyuttaki, şimdi olay başında da anlattığım gibi ne görmek istediğine bağlı. Hani amacın burada bir şey görmek istiyorsan bu boyutta görüyorsun. Başka boyuttaki, başka yerlerdeki demin söylediğin gibi uzayda dünya dışı bir şeyler görmek istiyorsan o zaman da başka gezegenlere, başka yerlere gidebiliyorsun. Nereye gitmek istediğini, ne istediğini bilmen gerekiyor. Bu böyle devam ediyor. Ama şunu söyleyebilirim. Astral yolculukta yaklaşık yarım saat zaten yapıyorum. Ben fazlasına dayanamıyorum. Çoğu zaman yetmiyor. Yani gücüm yetmiyor, zorlanıyorum. O yarım saat içerisinde belki 2-3 sefer bir gece bir gündüz oluyor. Yani bir şehrin Ha, özür dilerim. buyur. Özür dilerim böleceğim de iki gece bir gündüz veya iki gündüz bir gece oluyor. O zaman orada zaman farklı mı Tabii ki, akıyor? tabii ki Daha mı hızlı çok hızlı akıyor? akıyor. Oradaki zaman burada atıyorum bir gün, orada bir ay gibi öyle tabir edeyim sana. Ben tam kesin hesaplama yapamam yani bilmiyorum. Yalan olur şu anda söyleyeceğim, abartı olur. Ama çok hızlı. Yani öyle bir anlar yaşadım ki ben mesela şehrin üstünden uçuyorsun. Herhangi bir şehrin üstünden uçuyorsun. Şehir altında gözüküyor. Görüyorsun bütün şehrin üstünde uçtuğunu görüyorsun kendini. Ve birkaç saniye sonra bir bakmışsın ki gece olmuş. Ama gündüzdü az önce. Ondan sonra biraz daha uçmaya başlıyorsun. Biraz uçtuktan sonra tekrar gündüze dönüyor gibi. Anladım, anladım. İşte insanın aklına öyle o kadar çok sorular geliyor ki Buyur sor, sorun yok, neticede sorun yok, demek ki sorabilirsin. Neticede ilahi diyelim buna bir şekilde bir kural var. Hani demin dediğin gibi buradan götürme o boyuta bir şey, oradan da getirme bu boyuta bir şey.
neticede bir yasa var. Yani hani dedin ya, musallat olmamaları için işte örneğin yanlış bir şeyler yaparsan, yanlıştan kast işte hava atmak gibi ya da onlardan izinsiz bir şeyler yapmak gibi. Benim ama merak ettiğim, demin çok enteresan bir şey söyledin. Sana bir şeyler öğretiyorlar dedin. Yani bu benim kendi gelişimle ilgili, kendi isteğimle ilgili bana bilgi aktarılıyor anladığım kadarıyla. Doğru mu? Evet. Bu beni değiştirir mi? Yani benim kişiliğimi, karakterimi, yapımı değiştirir mi? Korkmalı mıyım bundan? Hayır, hayır. Tam tersi, tam tersi. Senin farkında olmana, senin gerçekten ne amaçla dünyaya geldiğine, senin kim olduğuna, senin sadece bir eee, etten kemikten değil de daha büyük şeyler, daha büyük bir varlık olduğuna, daha büyük bir kainatın bir parçası olduğunu sana öğretiyorlar. Zaten mesela şöyle düşün. Dünyaya geliyorsun, 40 yaşına 50 yaşına kadar gelmişsin, çalışmışsın, yemişsin, içmişsin, çoluk çocuk sahibi olmuşsun, akşam yatmışsın, sabah kalkmışsın, sabah işe gidip akşam yapmışsın ve gün gelmiş bir gün ölmüş gitmişsin. Bütün hayat bu mu yani? Yani insanoğlu dünyaya sadece günde 8-10 saat çalışıp, yiyip içip, çocuk yapıp, üreyerek ya da belki bir hafta sonu bir yere tatile giderek ya da bahçesinde mangal yakarak mı e, yapmak için mi geldi bu dünyaya? Ama hani sen beni çok iyi tanıyorsun. İnsanoğlunun yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yoktur. İnsanoğlunun yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Biz sadece etten kemikten yaratılan bir insan değiliz. Yani et parçası, kemik parçası değiliz. Bu kadar basit değiliz yani. Durumda o zaman şöyle bir şey geliyor aklıma. Aslında yani mesela biraz önce dedin ya, astral yolculuk yapacağın zaman ne amaçla gitmek istediğini, ne yapmak istediğini e, hazırlanman gerekiyor. O zaman bizim beynimiz, mevcut kültürümüz, mevcut eğitimimiz veyahut da kişiliğimiz beynimizde bir engel oluşturuyor o zaman. Yani korkularımız, demin dediğin gibi. Bunları ben o zaman ne şekilde, tamam, meditasyonla aşacağım tabii ki de, demin oruç da dedilmesi, bunlar bir bütün de, yani ben mesela şimdi bugün başlasam ne zaman, yani insanoğlu hep öyledir ya, hep bir beklenti içinde, ne zaman ilerleme kat edebilirim, ne zaman bunu başarabilirim, hep böyle sorular oluyor. Şimdi, Yani onu merak ben ediyorum. şimdi sana şöyle bir şey izah etmeye çalışayım. Ben uzun zamandır Avrupa'da yaşıyorum. Avrupa'da şunu gördüm. Avrupa'nın insanında gece korkusu yok. Yok işte cin geldi de, ruhlar geldi de, şeytan geldi de, şunu yaptı da, bunu yaptı diye bir yok. Çok nadir, çok çok nadir ve inan bana o nadir olan kişilerin de büyük ihtimalle bizim Orta Doğu'ya, bizim toplumumuza, yani bizim derken Müslümanların toplumuna bir şekilde bulaşan insanlardır. Böyle şeylerden korkan. Ama bizim insanımıza git, Müslüman kesime git. Herkes öbür boyuttan, ruhlardan, cinlerden ya da adı ne ise ne derseniz onlardan çok korkarlar. Bu kültür farklılığından. Biz pardon. Biz doğduktan sonra bize ilk öğretilen şey aman cin çarpar. Aman dışarı işerken şunu yap. Aman sıcak suyu dökerken destur de. Aman bir neden bu Avrupalı'da yok? Neden sadece bizde var? Neden bir Avrupalının An- Avrupalı sıcak suyu dışarı döktüğü zaman ya da bir ağacın dibine işediği zaman cin çarpmıyor da bir Müslüman işediği zaman çarpıyor? Bu bize evet, pardon buyur. anlıyorum usta. Özür dilerim, böldüm. Anlıyorum, bizim eğitimimiz kültürümüzden Bizim kaynaklanıyor. eğitimimiz Anladım. kültürümüzden kaynaklanıyor. Bizim yıllardır, asırlardır diyeyim, yılları da boş ver, asırlardır
bize öğretilen bu günahtır, yapma. Bedeni terk etme, yapma. Şunu şöyle yapma, günahtır. Bunu böyle ya kardeşim, bu yasak, bu yasak, bu yasak da koskoca yeri göğü yaratan Yaradan Allah bunları bilmiyor muydu ki bu yasakları koydu? Hem veriyor hem yasaklıyor. Hem diyor ki sen benim parçamsın, sen benim kulumsun, benden sana bir nefes üfledim, ben ne yapıyorsam sen onu yapabilirsin diyor. Ama ondan sonra da diyor ki hayır, bunları yapma, yasak. Bu nasıl bir ikilemliktir? Bu nasıl bir saçmalıktır? Bu yüzden de bizim bilinçaltımız sürekli olarak bize telkin veriyor. Biz yıllarca her dünyaya geldiğimizde, her rekarnasyon olduğumuzda bu bize işleniyor ki biz kim olduğumuzu bilmeyelim, hatırlamayalım diye. Yani bir nevi başka bir yönden köleleştirilmek. Biz içimizdeki tanrısallığı unutuyoruz. Biz içimizdeki varlığı unutuyoruz. Biz bu bedenin içinde yaşayan ruh, Yaradan'ın bir parçası. Biz bu beden değiliz. Bu beden bizim sadece bu dünyada yaşayabilmemiz için bize verilmiş bir mekanizma ya da bizim yarattığımız, bizim yaptığımız bir mekanizma, bir makina. Eğer gerçekten insan kendi beynini %100 kullanabilirse değil, kullanabilir ama yapar ise, korkularından arınır, becerebilirse yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ulaşamayacağı hiçbir kapı yoktur. İsterse şu an buradadır, isterse birkaç saniye sonra Amerika'dadır, Türkiye'dedir, oradadır, buradadır. Ve sen bunu çok iyi biliyorsun. Ben bunu sana defalarca gösterdim ve kanıtladım. Aynı anda 2-3 yerde birden olabilirsin. Evet, bunu kanıtladın da işte dediğin çok doğru ama insan kafası işte belki de demin dediğin gibi usta biz öyle bir şartlanmışız ki beynimizde korkularımız, kaygılarımız, acılarımız hepsi bir şekilde bize bir engel, bir fren oluşturuyor. İşte bunu aşmak tabii kişiden kişiye değişiyor. Bazen şaşırıyordum sana yurt dışından gelen öğrenciler bir iki haftada toparlanıp her şeyi halledip çakralarını açıp gidebiliyordu. Şaşırıyordum. Bir seferde de sormuştum. Sen yine bu şekilde konuları anlatmıştın. Yani bizim çocukluktan beri gelen şartlanmalar, işte bu bilgiler, bu eğitim bizi bir şekilde blokaj oluşturuyor. Belki de astral yolculukla ilgili bu kadar çok soru oluyor, korkular ve kaygılar oluyor diye düşünüyorum. Evet, tabii ki insanlar ölümden çok korkuyorlar. Ölüm sadece bir geçiş. Yani başka bir şey değil. Bu kapıdan öbür kapıya geçiş. Aynı sizin evden çıkıp başka bir yere gitmeniz gibi. Hani bu kadar Ama işte o bilinmez, özür dilerim yine böldüm ama işte bilinmezlik var ya hani astral ölümde de var. O astral yolculukta da var. Mesela çok kitap okudum o konuyla ilgili. Sana bir metot teknik senin anlattığın gibi ipe yukarı, halata yukarı çıkmak gibi metot teknikler var. Ama işte bu bilinmezlik tam onun anlamıyla karşına ne geleceğini bilmediğin için bu durumda o zaman biraz kaygı ve korku oluyor. Benim ama bir sorum daha olacak. Mesela şimdi fiziksel olarak yani bilinen evrendeki hız sınırı ışık hızı yani saniyede 300 bin kilometreyle o da sınırlı neticede. Peki o zaman usta bu durumda ben düşünceyle orada yolculuk yaptığıma göre o zaman düşünce ışık hızına göre daha mı hızlı? sence? Düşünce hızı yani ışık Anladım. hızına Ben senin karşı. sorunu çok iyi anladım. Hı. Ama ben sana tekrar soruyorum. Sence hangisi daha hızlı? Bana düşünce daha hızlı gibi geliyor bu durumda. Yani ışık hızı O zaman ışık hızının belli bir hızı vardır. Ama düşüncenin
Düşüncenin bir hızı yoktur. Düşünce düşündüğün an saniyede geçer. Yani saniye bile uzun bir zaman birimi. Yani düşündüğün an olur. O zaman şöyle bir şey. Örneğin sen şimdi astral yolculuğa çıktığında, örneğin ben de çıktığımda o zaman o boyutta biz buluşabiliyor muyuz? Konuşabiliyor muyuz? Görüşebiliyor muyuz seninle? Eğer anlaşmalı çıkarsak evet. Yani gittiğimiz nokta aynı ise, gideceğimiz nokta aynı ise, mesela sen dersen ki ustam filanca yere gidelim, filanca yerde buluşalım dersen gibi tabir edeyim sana. O zaman evet, birbirimizi görebiliriz ve O, z- konuşabiliriz. Konuşma orada böyle şu anki konuştuğumuz gibi değil, düşünceyle oluyor tabii, telepatiyle oluyor. Orada konuşma biraz farklı. Anladım ama birbirimizi görüyoruz. O zaman aklıma hemen böyle bir şey çıktı. Hani bazen diyoruz ya hadi şuradaki Starbucks'ta buluşalım dediğimiz zaman biz o noktayı biliyoruz. İkimiz de gidip orada buluşuyoruz. Gibi. O zaman oradaki mekan o zaman oradaki mekanda tek mi? Yani uçuk bir şey söyleyeyim. Starbucks demeyelim de orada da bir yer var diyelim. Bir bahçe var. Örneğin demin anlattığın gibi mandalinalar veyahut da işte çünkü o bahçede buluşalım dediğimiz zaman o mekan tek mi? Yani başka mekan yok mu? O yüzden mi Hayır, orada hayır, buluşabiliyoruz? hayır, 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 hayır. Tek değil. Tabii ki çok fazla var. Çok boyutlu mekanlar, çok değişik mekanlar var. Ama buradaki olay şu. Senin düşündüğün andaki o bahçe anında bana yansıyor. Yani Abo şimdi başka bir soru geldi. seninle birlikte o mekanı, o yeri ben de anında seninle birlikte görebiliyorum. Biz mi yaratıyoruz usta o mekanı o an? Hem evet hem hayır. Bir Şimdi açman biz lazım. tabii açmam gerekiyor. Bizden önce o mekanı yaratanlar ya da düşünenler zaten vardı, oluşmuştu. Kainat da düşünceyle başlamadı mı? Evren düşündü, universumu yarattı. Universum düşündü, dünyaları ve gezegenleri yarattı. Hepsi bir düşünceden kaynaklandı. Her şey. Her düşündüğümüz şeyi önce düşünürüz, hayal ederiz, düşünürüz, sonra hayata geçiririz. Aynı şekilde de biz ve bizden öncekilerde oraya gidenler e, orayı düşünerek yarattılar diye söyleyeyim. Mesela benim ilk astral yolculuk yaptığımda ben bedeni terk edip o şeyi, portakal bahçesini, insanları gördüğümde ben bunu daha önceden hayal etmedim ve ben böyle bir şey düşünmemiştim bile. Hani öyle bir şey olduğunu bile düşünmemiştim. O benim bir nevi acemi şansımdı. Ben öyle diyorum. Çünkü hocama kızıp başka bir arkadaştan bir kitap aldım ben şamanlık hakkında ve iki arkadaş aramızda bir davul yaptık. Orada ritüel vardı. Beden terk etme ritüeli. Ben olacağını da bilmiyordum. Kendimce hani çocuksu bir deneyim diyerekten ben uzandım. Arkadaşım işte davul çalmaya başladı. Tom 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 böyle. Ondan sonra bir baktım ben benim bedenimden bilinçsiz olarak yine söylüyorum. Yani bir anlaşmalı bir şey de değil. Yani nasıl olduğunu da bilmiyorum. Daha önceden o kitapta okudum nasıl olabileceğine dair. Bedenimden kırmızı bir beden çıktı. Kendi içimden bir başka beden çıktı, kırmızı beden. Ve ben orada hiç, çünkü ben bunu beklemediğim için herhalde ki e, hiç heyecanlanmadım yani. Bence ben diyordum ki ya bir oyun hani gibi. Hani ben olacağından bile emin değildim. Yani bilinçli olarak ya da daha önceden defalarca kitap okumuş, deneyim yapmış birisi değil. Sadece elime bir kitap tutuşturuldu. Almancası Stadtschamane diye, şehir şamanı.
diye bir kitap oluşturuldu elime. O kitapta okuduğum kitabın içinde böyle bir teknik var. "Aa," dedim, "ben bunu yapayım, hadi bir deneyelim." İki arkadaş anlaştık. Arkadaş hemen bir tane kova buldu. Kovaya bir tane folyo çekti üstüne. Eline de bir şey aldı, böyle sopa, dım dım yapabilmek için, davul çalabilmek için. Bu yaklaşık yarım saat süren bir yolculuktu. Ben ilk deneyimde dışarı çıktım. Ve çıktığımda anlattığım gibi işte hayvanlar gördüm, ağaçlar, portakal ağaçları gördüm, insanlar gördüm, minik insanlar, minik portakal ağaçları, insanlar o dallardan meyve koparıyorlardı. Bir sürü işte şeyler gördüm. Şu anda anlatmak istemiyorum çoğunu. Eee, Ve ben 20 dakika, yarım saat geçtikten sonra arkadaşım davula hızlı vurdu ve ben tekrar bedenime döndüm. Yani ama ben bunu yaşadım. O heyecan, o merak yoktu. Orada bir cahillik vardı. Ben öyle diyorum yani. Çok da küçük değildim gerçi de. Ama bir cahillik vardı yani. Ve ben bunu yaşadım. Bunu hem yaratıyorsun istersen, hem de var olan bir yere gidebiliyorsun. Yani bu demek değil ki şimdi sen astral yolculuğa çıktın, uzaya gittin. Herhangi bir gezegene ya da uzaydaki e, uzaylılar diyeyim, artık öyle söz ediliyor. Orada yaşayanlara, varlıkların yanlarına gittin ve sen bunu daha önceden kafanda böyle bir varlık çizip de mı gidiyorsun? Hayır. Gittiğin zaman orada görüyorsun. O varlık zaten var orada. Ya da öbür boyuta, daha farklı bir boyuta geçiyorsun. Cinler boyutuna geçiyorsun. Orada yaşayan varlıkları görüyorsun. Bunu sen daha önceden çizdin mi? Hayır. Ama şurada şu var. Burada şu var. Yine aynısına gelecek. Yani bizde İslamiyet'te öğretildiği gibi işte cinler cücedir, ters ayaklıdır ya da ne bileyim büyük burunludur. Filmlerde falan görüyoruz falan. Bu bilinçaltımıza yerleştiği için oraya gittiğimiz zaman bilinçaltımız bize bu resmi sunuyor. Anlatabiliyor muyum? Anladım. Yani bu durumda anladım. Bu durumda yani aslında biz görmek istediğimizi görmüş oluyoruz. Ya biz Ya zaten önceden programlanmış olarak oraya gittiğimiz için yani zaten o korkuyla gidiyoruz. İşte ters ayaklı cinler göreceğiz, güzel cinler göreceğiz, sakallı, uzun burunlu, ağızlı, kulakları büyük, atıyorum işte varlıklar göreceğiz diyerekten gittiğimiz için yabancı olmasın diye senin gördüğüne, sana yansıyan o. Çünkü zaten sen o yüzü, o bedeni o şekilde görüyorsun. Gördün daha önceden. Sana anlatıldı. Filmlerde gördün, kitaplarda gördün, dedeler anlatıldı, neler anlattılar. Onların anlattıklarından dolayı sen bu işi zaten gördün. Bilinçaltında da bu resim var. Yani bu şuna benziyor. Akşam eve gidiyorsun, anneni görüyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Evdesin. Annen, baban, yani evin ailesi, kardeşin, neyse birisini gördüğün zaman hiçbir sıkıntı yok. Ama akşam eve gidiyorsun, annenin yerinde bambaşka bir kadın var. Ya da babanın yerinde bambaşka bir adam, kardeşlerinin yanında başkaları var. Yani olması gerekenin çok farklı birilerini görüyorsun ve ne yapıyorsun? Panikliyorsun. Ne oluyor ya diyorsun. Bu da bunun gibi. Bilinçaltın bir nevi seni korumak için senin bildiğin resimleri senin önüne çıkartıyor. Ta ki, ta ki sen ustalaşana kadar, ta ki sen e, o seviyeye gelip e, gerçeği görebilme seviyesine gelene kadar, hakikati kabullenip görebileceğin seviyeye gelene kadar sana e, senin bildiklerin sunuluyor. Korkmayasın diye. Seni koruyorlar yani, öyle düşün.
Anladım usta. Aslında şöyle bir şey oldu şimdi. O kadar çok sorular çıktı ki ama ben senden şöyle bir ricam olacak. Biz bu astral seyahatle ilgili benim aslında çok sorum var. İkinci bir bölüm yapmak istiyorum sizinle. Tamam. Çünkü biraz da hazırlanmam gerekiyor. Hakikaten çok bilgi aldım. Şimdi daha çok resim oluştu. E, En kısa zamanda tekrar bir araya gelip ikinci bir astral yolculukla ikinci bir bölüm diyelim. Daha derinlemesine sorularım olacak. Senin de müsaadenle tabii vaktin olursa sevinirim. Tabii ki bu konuda konuşuruz. Vaktimiz olduğu zaman seve seve cevap vermeye hazırım. Seve seve. Teşekkür ediyorum ustacığım. Görüşmek üzere. Çok sağ Ben ol. de görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün yine bir sensör programının sonuna geldik. Her şey gönlünüzce olsun. Dediğim gibi, sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir konu olursa lütfen bize yazın. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olalım, cevap verelim. Arkadaşım bir tanesi astral konuda bizden yardım istemişti. Bu video inşallah onun istediği doğrultuda olmuştur. Ona yardımcı olabilir. Yol açık olsun. Sağlıcakla kalın.